Geek. Un segundo, Gunther. Estoy a punto de recrear el final de la mega película de Rock Callahan. Rock Callahan y la turbomochila. Necesito extensiones. Geek, tienes que ver lo que está en la página de Rock Callahan. Rocking fanáticos de Rock Callahan, les habla Rock Callahan. Y voy por ustedes. ¿Dijo eso en Listos o No? ¡Aquí voy! La próxima vez que me busquen, yo voy a estar cruzando la calle. Esa línea es del peatón mortal. El futuro galardonado y héroe de los delfines, Rock Callahan, estará en el estadio abierto de Mellow Brook para un concierto de rock de alto voltaje y espectáculo de pirotecnia. ¿El héroe de acción más grande en la historia de la acción y los héroes va a respirar el mismo aire que nosotros? Yo creo que mejor ya dejo de comer arándano. Y dos de mis afortunados fans se sentarán junto a mí, Rock Callahan. Pero déjenme los apoyabrazos. ¡Necesito ser yo! ¡Sí! Contigo de un lado y yo del otro, Rock Callahan seguro va a ser nuestro mejor amigo. Oye, Kick, yo las altas y tú las bajas. Y luego el mundo nos lo agradecerá. Eso fue divertido. ¡Sí! O mejor aún... Oye, Gunther, yo las altas y tú las bajas. Y luego el mundo nos lo agradecerá. 5, 6, 7 y 8. Yo puedo emocionarme viéndome a diario. Pero si quieren verme en persona, compren una entrada en su estación de servicio local. Tenemos que llegar allá lo más rápido que podamos. ¿Las entradas cuestan tanto? Muchísimos billetes. Más impuesto. Usemos mi cuerno de la abundancia. Ahí guardo monedas que encuentro en mi restaurante, más dinero que me dan en mi cumpleaños y la noche de San Olaf. ¿Y cuánto tienes ahí? Nada. Lo gasté todo comprando este nuevo cuerno de la abundancia. Yo tal vez tenga algo. Libro de lo increíble. ¡Ratas! Tenemos que ganar dinero y rápido. Mi madrastra siempre dice que le corte el césped. Y que ya no viva en su sótano. Pero por el césped tal vez les pague... algo. Igual que el resto del mundo. ¡Podríamos asociarnos! ¡Tú y yo! ¡Kitty Gunther! ¡Esto va a ser genial! ¡Los mejores amigos trabajando juntos! ¡Gunther y Kit! Los más grandes fans de Rock Callahan se sentarán lado a lado con Rock Callahan en medio. ¡Rock, Kitty Gunther! ¡Dejen los apoyabrazos! Todo gracias al servicio de Kiki Gunther, cortadores de césped. No, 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 no. Atrás, amigos. Solo queda una entrada de las megacaras. ¿O solo una? ¿Qué problema? Yo... creo que debería ser amable y dejártela. No, no, Gunther. No podría. Tú tómala. Gracias. ¿Cómo que gracias? Deberías ofrecérmela. Lo hice y tú dijiste... ¡No importa lo que dije! Soy mucho más fan de Rock Callahan que tú. Yo debería verlo. ¿Ah, sí? Tú no sabrías que viene si no te muestro la página. Y tú no podrías hacer esto. Si yo no hubiera pasado todos los días del verano enseñándote. Pues qué dilema comprar entradas tan complicado. Pero los amigos lo resuelven todo, ¿no? Esto es lo que pasará. Yo ganaré dinero y compraré esa entrada para mí. ¡Sí! Excepto que yo soy yo y para mí se refiere a mí. Ten la entrada a salvo hasta mañana, Wade. Porque mañana comienzo a podar césped. Hora del rock. Hora del rock. Hora del rock. ¡Oh, Kick! ¿No es un amor? Gunther vino temprano a podar el césped. El pájaro madrugador se queda con los gusanos. ¡Ay, sopas! Por si no entendiste el refrán anterior, y los gusanos son ese asiento junto a Rock Callahan. Ganaste este round, jardinero, pero prepárate para ponerte verde. Gunther. ¿Así?
digo, te pago bien por podar mi césped. Firma el contrato. ¡Listo! ¡Ahora toca el patio trasero! ¿Trasero? O tal vez debí contratar al jardinero Gunther. No, no. Yo me encargo. ¡Oye, hermano! Tal vez te sería más fácil usando la podadora para montar que tengo. ¡Mira lo que hiciste! ¡Convertiste mi jardín en algo parecido a una arena de motocross! Pero será beneficioso. Puedo cobrar mucho porque la usen. ¡Perfecto! Jardinería por Gunther. ¡Súmalos, Butowski! Cada letrero que vea significa más dólares en mi bolsillo. Menos el costo de los letreros, claro. Yo también he sido una máquina de billetes. Y no solo por cortar césped. ¡El dólar extra valió la pena! No me juzguen. Uno más y tendré suficiente para sentarme junto a Rock Callahan. Uno más y yo llego primero. ¡Llegué primero! ¡No fui yo! ¿Y ustedes quieren podar mi césped? ¿A cuál escogeré para hacer el trabajo? ¿Tú qué dices, Oscar? ¿Una carrera? ¡Pero qué deliciosa idea! ¡Ya oyeron! ¡Adelante! ¡Dividiré el dinero entre los dos! ¡A la mitad! ¿Y quien tenga el dinero primero? Será el que compre la entrada primero. ¡En sus marcas! ¿Listos? ¿Siguen listos? Un segundo. Wade tiene la solución. Cada uno a una mitad. Ya no sirve. ¿Cómo? ¡Oh, no! ¡Rayos! Bueno, apuesto a que encontrarán cómo ver el espectáculo. ¿O que no son los mejores amigos? ¡Wow! ¡Increíble! ¡Qué genial! ¡Increíble! ¡Claro que sí! ¿Puedes verlo? Sí, creo. También yo. Creo. ¡Qué increíble! Nosotros dos. Y justo ahí está el futuro galardonado y héroe de los delfines. ¡Rock Callahan! Y así es como debe ser. ¡Ya lo creo! ¡Mejores amigos! ¿Un arándano? Sí, muchas gracias. ¡Sí, Brad! ¿Por qué?
Solo por un día, no podría tener un hermano normal. ¡Hora del rock! ¡Hora del rock! ¡Hola, hermanito! ¡Disfruta tu día! ¿Ocupado? No hay problema. Espero. ¡Qué aterrizaje, Kik! ¡Que tengas un bonito día! ¡Hola, Kik! ¿De dónde caíste? ¿Entendiste? ¡Caíste! ¡Es que te caíste! Todo este día se siente diferente. ¡Ah! ¿Es el día del opuesto? No. ¡Ah! ¡Eso es un sí! ¡No! Algo pasa. Tenemos que saber qué planea. Gunther, es hora de seguir a Brad. ¿Puedo ser sigiloso? ¡Como un mapache! Flores para Florecitas. ¿Brad comprando flores? ¿Qué estará tramando? Bocadillos. Muy buenas tardes, mi linda y dulce Kelly. Te traje flores. ¡Ay, ternurita! Me voy a enterar en la presentación si oficialmente soy porrista de Meadowbrook. ¿Vas a ir? ¡Claro que iré, mi... ¡No día! ¿Oíste eso, Gunther? ¡Brad tiene una... Por eso está tan agradable. Está enamorado. Tienes razón. Ordenaron el plato romance. ¿Sabes lo que esto significa? ¡No más, Brad! Me encanta no oler a Brad en las mañanas. ¿Horace y Pansy? Brad no está. Lo sé. Entonces, ¿qué hacen aquí? Nada. Nada sin Brad. Solo tenemos el sillón. En el respaldo, la grasa de su cabello. En el descansabrazos, el olor de sus pies. En el asiento, la marca de su trasero. ¿Chocolates? Sí, quería darte mi corazón, pero dicen que lo necesito para vivir. ¡Ay, gracias! ¡Eres tan lindo! ¡Hasta la noche! ¿Qué significa eso? ¡Chocolate gratis! ¿Arbusto mágico? ¡Aún espero mi primer deseo! ¡Soy yo! ¡Mi deseo se cumplió! Acabo de ver algo malo acerca de la novia de Brad. Creo que tal vez trama algo. ¡Pregúntale al arbusto mágico! No lo sé, Gunther. Esto de que Brad tenga una hermosa novia no tiene sentido. Como decimos en Noruega, algo apesta en la Gran Dinamarca. Aunque podría ser el tocino que guardo. Gunther, operación seguimiento otra vez. Estoy listo. Preparatoria Meadowbrook, gimnasio. ¡P-U-H-O-S! ¡Vamos vos! ¡Sí! ¡Ay, qué difícil! ¿Qué, bailar? No, salir con un perdedor. ¿Conoces las reglas, Kelly? Para ser una de nosotras, debes pasar una semana de novia con un loser que sea acaso terminal. ¡Brad! Y luego entraré, porrista de por vida, como la señora Steinmas. ¡Denme una! ¡Ay, mi cadera! ¡Hola, Brad! ¡Qué lindos pantalones! ¿Es tu loción? Es que hice ejercicio dos veces. Ese es el aroma de Brad. Solo me preguntaba si... ¿podrías subir al escenario a cantar una canción que escribí sobre mi hermosa novia? Oh. ¡Uy! ¡Claro, cariño! ¡Mua! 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 ¡Qué gran loser! ¿Cómo que escribió una canción? ¡Eso es de loser! ¡Perfecto, Kelly! ¡Puedes cortarlo cuando estén en el escenario! ¡Frente a toda la escuela! No lo sé, chicas. No sé si podría. Lo sabía. Sí tiene corazón. A menos que también lo bañe de pies a cabeza con basura de la cafetería. ¡Es brillante! Así su humillación será doble. ¡Brad Butowski, qué patán! ¡La basura le caerá! Tengo que decirle a Brad sobre Kelly. ¿Por qué? ¡Se lo tiene merecido! Aún así es mi hermano. Más vale que lo hagas de inmediato. ¿Por qué? Porque ya me estoy arrugando todo. ¡Ay, Kelly! ¡Eres tan... ¡Ay! ¡Kelly!
Kelly no rima con nada en realidad, y si mejor le digo mi amor. Brad, ¿me permites? Seguro, hermanito. ¡Adelante! Kelly. Hola, Kelly. Kelly Butowski. Qué mal. Esto no será nada sencillo. ¿Qué necesitas? ¿Un consejo de amor? Porque estás en presencia del experto en romances. Sí, algo así. Yo quería... ¿Sabes, Kik? Es difícil expresar lo maravilloso que es tener a Kelly como novia. De eso quería hablarte. Tú aún crees que las niñas son feas y el amor es meloso y asqueroso. Pero cuando encuentras el amor, es hermoso. Oye, Brad, tienes que saber que... Yo no espero que tú lo entiendas, pero un día, pronto, encontrarás tu lugar en el mundo. El mío es junto a la dulce, dulce Kelly. No es cierto. Es una falsa. Solo finge que le gustas para ser porrista. ¡Esto me sorprende! Lo sé. ¡Estás celoso! ¿Extrañas jugar con tu hermanote? ¡No, Brad! Parte de su iniciación es salir con un loser que sea caso terminal. ¡No, no, hermano! Mejor deberías irte a saltar o algo. ¡Brad! Ella va a humillarte en la presentación. ¡Brad! ¿Y qué tal te fue? Muy mal. El amor no es ciego. También es sordo. ¡Me voy a la presentación, amada familia! ¡Allá va! Tenemos que llegar a esa presentación. ¡Vamos! Tengo un plan. ¿Y tendremos que sumergirnos en un bote con agua? Porque mis calzoncillos ya se secaron. ¡Hola, amigos! Esto nunca pasa en las presentaciones, pero estoy tan enamorada de mi... ¿novio? ¿Brad? Que empezaremos con una canción que escribió. Y ahora, Brad Butowski. No, cariño. Párate ahí. ¡Mi amor! ¡Amo tu olor y tu cantar! ¡Es bello y no tengo pudor! ¡Oh, no! ¿Dónde está Kik? ¡Ya es hora! ¡Kik, responde! Aquí estoy. Inicio operación Brad Welby. ¿Estás listo? ¡Sí, Kik! ¡Oh, Kelly! ¡Kelly, Kelly, Kelly! ¡Ahora, Gotiel! ¡No tan rápido! Oh, ¡muy tarde! Amor, ¿estás bien? ¡Ay! ¿Cómo pudiste? ¿Cómo pude? ¿Cómo pudiste tú? Tú planeabas vaciar la basura en mi hermano y dejarlo frente a toda la escuela como parte de tu boba iniciación de porrista. ¡No es cierto! ¿Cierto? No puedo soportarlo. Es cierto, yo nunca sería novia de un loser terminal como tú. ¿Sí? Pues, ¿sabes qué, Kelly? ¡Eres apestosa! Tú también apestas, Patán, y apestabas antes de la basura. Para que aprendas a no meterte con los hermanos Butowski. Ahora que se fue, empieza a oler mejor aquí. ¿Se fue? Sin ella, solo soy un feo. Loser de caso terminal. Perdí mi sitio en el mundo. No estaría tan seguro. Gunther, inicia la operación Brad Vuelve. Brad manda. ¡Bonitas horas de llegar, losers! ¡Me están mirándome! ¡Muévanse ahora! ¡A la orden, señor! ¡Gracias! ¡Estábamos perdidos sin ti! Lápices. ¡Sí, Brad! ¡Qué gusto que volvieras, Brad! ¡Más gusto me da a mí, loser! Secuencia borrada. Siguiendo a Brad. ¡Qué educado joven! Gracias, señor.